Jej itok ñan ad karuwainene kōj ilo jọteen in rainin. Kwe in im ej kab juon kōttan aṃ kobatok ilo iien service kein an Kings, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ewōr ke juon? Ekwe ij tōmak kōjeañ wōt in. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane karuwainene eo ad im ej makmake wōt ilo an ej bōnbōn ñan jilu. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki rein reḷḷap jined im jemed, Doctor James Marocco im Pastor Colleen, kobaḷọk wōt President eo an eklejia kein an Kings, Pastor Josh im Pastor Shannon, im rikaki rein jined im jemed ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family ilo ami kar kobatok im ṃōttan ilo service in. Koṃ ar likūt iien ko ami reṃṃan im kāālōt bwe koṃwin pād ilowaan ṃwiin iṃōn Jeova. Amen. Ekwe jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im lale kōjjeḷā kein. Ta kein rej bōk jikier ilo allōñ in, wiik in im barāinwōt allōñ kein. Iọkwe, eta in Jiji. Im eta in Abigail. Koṃ kōn ami kobatok ilo Kings. Ijo jej eñjake mour ippān armej kajoor im weeñ. Inej men ko rej bōk jikin ilo wiik in kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ak visit iwōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr jete epojak in ekkat ine? Maroñ ke roñ amen? Ijeḷā emaroñ itok kajjitōk in ñan kōj, jaar bar leḷọk ke jibboñ. Im jej bar pojak in leḷọk kiiō. Ebaj ettoon wōt an kōto ṇe kwōj uklik ukoṃaan, pād ippaṃ, toon wōt aṃ leḷọk ñan Anij. Amen. Eban bōjrak arro leḷọk ñan ñe ebōjrak kōto in jān bọtūrro. Ebōjrak arro menono, enaaj bōjrak arro leḷọk. Ebaj et jeraaṃṃan eo in im Anij ear letok ñan kōj. Im kiiō kōjro ej itok alen kein karuo bwe kōjro en bar ekkat ine. Amen. Ewōr jete epojak in ekkat ine? Kwō pojak in ekkat ine, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj ajeji envelope kein, leto letak envelope kein. Ilo aṃ wōnṃaanḷọk wōt im ajeji, kōṃṃane men in leḷọk eo aṃ ñan ej riiti tok juon eoon ñan kōketak kōjro. Eoon kein emakijkij ad kōnono kaki. Ej kōnono kōn wōjke eo im men ko leen. Ewōr jete ear pād ilo aelōñ ko likin im ear lo an keinikkan kein eddek itōrerein lọjet. Im ilo aer eddek ilo turin lọjet, ejjab eṃṃan aer mour. Ebaj et kōnke rej daak jọọl iien otemjej. Etan aolep iien rej daak, rej daak, idaak jọọl. Baj ḷōmṇak ṃōk ñe kōjro naaj daak jọọl, letok juon jọọl, jọọl eo juon aebōj im daak, eban eṃṃan arro daak. Amen. Ekwe bwe en eṃṃan an ine in eddek, kōjro ej aikuj in kaddeke ilo juon bwidej eo me eṃṃan. Eḷapḷọk arro, ilo arro leḷọk kōjro ej lōke Anij kōn aolepen būruōrro. Ilo arro itok bwe kōjro en katōk juon ine eo me kōjro tōmak Anij kake bwe juon iien juon raan kōjro naaj ri jeraaṃṃan. Juon iien juon raan ajri rein nejirro renaaj jeraaṃṃan. Kōjro jakuwa rej jeraaṃṃan. Ebaj et kōn ine in me kwōj katōke. Im en jab bōjrak arro ekkat ine. Ebaj et kōnke kōjro tōmak Anij kōn ine kein. Amen. Ekwe ñe kwōpojak kōn ine eo aṃ, ine eo kōtkaṃ, ine eo kwōj pojak in leḷọk ñan Anij. Ilo jọteen in rainin ña ij wōnṃaanḷọk wōt im jar kōjeraaṃṃani. Irooj, koṃṃool kōn ine kein. Kōmij tōmak eok kake bwe juon iien juon raan kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Ewōr ine ko ilo būruōm, kōmij tōmak eok kake Anij. Im eban jeṃḷọk am tōmak eok. Bwe kwōj Anij in men otemjej, kwōj Anij in inne, kwōj Anij in rainin, kwōj Anij in indeeo. Ilo jọteen in rainin ña ij jar im lewōj aolep rein repojak in lewōj ñan eok Anij. Bwe kwōn kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Rein im rej kōṇaan, a ejjeḷọk jabdewōt Irooj, kwōn barāinwōt kōjeraaṃṃan er. Āindein ña ij jar ilo etan Jisōs, jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Kōjjo jenaaj leḷọk. Hallelujah. Jete ear kōpooj būruon ilo jọteen in rainin? Jete ri tōmak ilowaan ṃwiin? Amen ke? Jete ej keememej wōn eo jemān ri tōmak otemjej? Hallelujah. Jete ej keememej wōn eo jemān ri tōmak otemjej? Ebream. Ekwe ālōkḷọk ippa ñan bok in Jenesis. Kōjro ej itok ñan arro kōṃṃane juon ṃōttan 10 im jabawōt ko jabdewōt. Ej kab ṃōj arro ekkāt ine ñan, kōjro ar ekkāt ine kōn ro nukurro, ro jeirro, jatirro, būreen ro arro me rej jañin itok ñan lọmọọr. Ak kiiō kōjro ej itok ñan jabawōt ko jabdewōt im juon ṃōttan 10 eo aṃ. Juon ṃōttan 10 eo aṃ ej kien. Kien pokake. Kwōj ba kwōj ri tōmak kōnke kwōj ri pokake im kwōj ri kautiej. Juon armej eo ej tōmak kōnke elōñ pokake ilo būruon im ejeḷā kautiej Anij. Amen ke? Leḷọk ñan Jenesis 22 jebta. Im bukun laḷtak ñan, inaaj bōk jān 6 laḷtak. Ñe eṃōj aṃ loe kwōn ba amen. Amen. Kōjro ṃōk lukkuun riiti ta eo me bwebwenato in Ebream. Ke Jisōs ear kōnono ñan e bwe en itōn katok kōn nejin eo me ej make wōt. Amen ke? Jet iien ilo mour in ke, Anij ej mālejjoñ eok, ej tōj eok, ej tōj eok, joñan aṃ lukkuun arōke men eo me kwōj lukkuun arōke. Im ejjeḷọk oktak jān an kar Anij jilkintok nejin eo ej make wōt bwe en itōn ta, ettoto kōn jerọwiwi eo aṃ im aō. Im ear barāinwōt kōṃṃane ñan Ebream. Im tōj e būruon Ebream. Ear lukkuun tōj eo ej joñan Ebream iọkwe. Ekwe jọteen in rainin ke, Anij ej bar tōj eok. Elōñ iien ej tōj e būruōrro. Bwe kōjro en lo kōjeraaṃṃan, kōjro ej aikuj dibuk men in tōj kein, mālejjoñ kein me Anij ej kōnono ñan kōjro kaki im leḷọk ñan, inaaj riiti tok jān 6 eoon laḷtak ilo bok, ilo Jenesis 22, jebta im 6 ej ba, Im Ebream ear jiroñ Aisak bwe en bōk kane im men in katok eo ke erro ej ilọk. Aisak ej ba, Baba, im Ebream ear uwaak im ba, Ta eo nejū? Aisak ej kajjitōk im ba, Etke ewōr mālle im kane, ak ewi koon in jiip in katok eo? Im Ebream ear uwaak im ba, Anij enaaj letok. Amen ke? Elukkuun eṃṃan naan in, Anij enaaj letok. Jet iien jej meḷọkḷọk. Jet iien jej meḷọkḷọk ke Anij ej Anij in kake, Anij in letok. Amen ke? Im elukkuun eṃṃan uwaak in an Ebream ñan Aisak. Ej ba Anij enaaj letok. Im jọteen in rainin ke kōjro itōn leḷọk. Kwōjeḷā ta kein jej leḷọk? Men kein, jeraaṃṃan kein me kōjro ej loi kajjojo raan, kajjojo wiik, kajjojo allōñ, kajjojo iiō. Ri jerbal rein me rej jerbal im bōktok awa ko aer, rej bar itok, ej iien aer itok im bōktok ta eo me kar baj an Anij wōt. Amen ke? Kar baj an Anij wōt jeraaṃṃan kein. Juon ṃōttan joñoul, ej ba, juon ṃōttan joñoul ña ij aikuji jān jeraaṃṃan eo an. Aṃ, ejjab, joḷọk bōd. Juon ṃōttan joñoul jān jeraaṃṃan eo aṃ. Ej meḷeḷein bwe ñe kwaar bōktok $100 ilo rainin, wiik eo kiiō, ej kajjitōk wōt kōn $10. Elukkuun dik ijin, edik ak eḷap aṃ. Eṃōj, ñe kwōj juon ri tōmak, āinwōt aō ba, ñe kwōj āinwōt Ebream, kōjro ej bwijin Ebream. Kōjeañ ej bwijin Ebream ijin. Ñe kwōj juon ri tōmak, kwōj ri kautiej Anij im ri pokake, ekwe kōjro ej aikuj kōṃṃane ilo jọteen in. Leḷọk men eo me ej kajjitōk kake, ej juon ṃōttan joñoul in jeraaṃṃan eo aṃ. Im ña ij riiti tok ijo ej ba, ke erro ar tōpar ijo Anij ear kōnono kake, Ebream ear kalōk juon lokatok im ear karōki kane ko ṇa ioon. Innām ear lukwōj ḷadik eo nejin im likūt ṇa ioon kane ko ioon lokatok eo. Innām ej kotak pein, ej kotak bakbōk eo bwe en ṃan ḷadik eo. Bōtaab enjeḷ in Irooj ear kūri jān lañ im ba, Ebream, Ebream. Im Ebream ear uwaak im ba, Ña e. Innām enjeḷ eo ear ba, Kwōn jab ṃan ḷadik eo, ḷadik ṇe, ak kwōn kōṃṃane juon, kwōn jab ṃan ḷadik ṇe, ak kōṃṃan jabdewōt ñan e. Kiiō ijeḷā ke kwōj kautiej Anij im kwōkōṇaan pokake. Amen ke? Jete ej kōṇaan kautiej Anij im pokake ilo jọteen in? Ekwe kōjro en āinwōt būruon Ebream. Kōnke kōjro ej bwijin Ebream. Im ta eo Anij ej kalliṃur ñan kōjro eḷaññe kōjro ej pokake, juon armej in pokake? Ej ba, im ij kalliṃur. Joḷọk bōd. Ij kalliṃur bwe inaaj kooḷḷọk ineeṃ lōñin wōt iju ko ilañ im bok ko iparijet, im ineeṃ enaaj anjọ ioon ri kōjdat ro aer. Amen ke? Kōnke kwaar pokake naan in jiroñ eo aō, ri aelōñ otemjej ilo laḷ renaaj kajjitōk ippa bwe in kōjeraaṃṃan er āinwōt aō kar kōjeraaṃṃan ro ineeṃ. Amen. Jete ej kōṇaan jeraaṃṃan im āinwōt kar jiṃṃaerro Ebream? Kōjro ej ba enaaj kōṃṃan bwe ineerro en lōñin wōt bok ko iparijet. Kōjro ej jāmin bwini. Joñan arro naaj lukkuun jeraaṃṃan ioon jeraaṃṃan. Ekwe ñe kwōj juon ri tōmak ilo jọteen in rainin im kwaar kōpooj tok ijo eṃṃantata ñan Anij, ekwe iien in ej aṃ. Kajutak wōt peiṃ ijo kwōj jijet ie im usher in enaaj lewōj juon aṃ envelope. Ñe kwaar miji ke jibboñ, ekwe iien in ej ettōr eṇ bwe kwōn kōṃṃane. Ñe kwōj pād ilo online im kwōj kōṇaan leḷọk, eñin ej wāween leḷọk. Ej leḷọk ilo online ilo www.kingsmarshallese.com, ak text to give ilo Springdale MAR 77977. Text to give. Ñe kwō pojak ijo kwōj pād ie, ñan wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan men in leḷọk kein ad. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij im nōbar eok. Koṃṃool kōn naan kein aṃ rej ḷaṃ ñan neem im rej meram ñan am iaḷ. Koṃṃool kōn jiṃṃaam Ebream eo ear kōṃṃane juon men eo me rainin kōmij bar kōṇaan kōṃṃane. Bwe kōmij kōṇaan pokake eok im kōmij kōṇaan bwe kōmin ri tōmak otemjej āinwōt kar jiṃṃaam. Kōmij kōṇaan jeraaṃṃan. Kwōj ba kwōnaaj kōjeraaṃṃan im ine ko ineem renaaj lōñ āinwōt bok ko ippān ijet. Jọteen in rainin ña ij lewōj armej rein otemjej im raar kōpooj būrueir, Irooj, ñan lewōj men in lewōj kein aer me rekar baj aṃ wōt. Ijoke kōmij itok im lewōj ilo būruon kaṃṃoolol. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Lewōj aolep rein otemjej, pā kein im rej kōṃṃane ilo jọteen in, rein im ejjeḷọk ak rej kōṇaan bwe Irooj Anij kwōn bar kōjeraaṃṃan er. Lewōj rein ilo online im rej bar lewōj bwe Irooj leḷọk ñan er kōṇaan ko an būrueir. Kōjeraaṃṃan kōm kajjojo armej rein ilo aer tiljek, ilo aer pokake eok im ilo aer kautiej eok. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. continue jutak wōt. Kōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan bok in Matu 5 jebta im 45 eoon. Matu 5:45. Ñe eṃōj aṃ loe, jouj naaj wōnṃaanḷọk wōt im riit ippān doon. Mejje ia. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin. Koṃṃool alen kein karuo bwe kōm maroñ itok iṃaan mejaṃ im katakin doon jān naan kein aṃ, kōketak doon jān naan kein aṃ. Jar im lewōj aolep rein im raar kobatok ilo jọteen in rainin Irooj im repojak in roñjake naan eo, bwe kwōn pād ippāer. Kōpeḷḷọk lọjilñier ñan roñjake im būrueer ñan receive. Irooj, ña ij jar im lewōj kōmwōj kajjojo Anij. Eḷaptata ña Irooj ilo an ej pojak in deliver e message in bwe kwōn pād ippa. Tōl eō im kōmaroñ eō. Letok peran kab laḷ ioō Irooj Jema ilañ ilo an ej kōnono jān naan kein aṃ. Kōṃṃan bwe kwe eo kwōj kōnono through ña Irooj. Kwe eo kwōj letok men otemjej. Letok maroñ ilo ña Irooj Jema ilañ. Bar juon alen Anij ña ij jar im lewōj kōmwōj kajjojo jān dik ñan rūtto. Ilo etan Jisōs jar im ba koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen and amen. Thank you, music. Kwō maroñ jijet. Hallelujah. Ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im bar riiti Matu 4:45. Bwe koṃwin maroñ erom ro nejin Jememi ilañ, ej kattak aḷ bwe en romaak ioon ro renana im ro reṃṃan. Im ej kaut ioon ro rej kōṃṃan jiṃwe, im ioon ro rej kōṃṃan bōd. Amen. Title arro iar kōpooj ñan kōjro ilo jọteen in rainin ej Iọkwe eo an Anij ñan kōj. Amen. Ak ṃokta jān an ij wōnṃaanḷọk im kōṃṃan jabdewōt, ikōṇaan kile rikaki rein jined im jemed reḷḷap, Doctor Morocco im Pastor Colin, im president an eklejia in, eklejia kein ilo Kings, im rikaki rein im rej lale kōj ilo ministry in an ri Ṃajeḷ. Ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol aolep family ilo ami kar kobatok im ṃōttam ilo service kein. Kobaḷọk wōt ippān rikaki eo jemed im ej lale kōj ilo region in, Pastor Yoji, Minister Nerinta. Ikōṇaan bar kile erro ilo aerro maroñ kile family in bwe ren itok im kōketak kōj wōj jān naan kein an Anij. Amen. Ewōr jete ewōr iọkwe ilo būruon? Amen. Title in arro ej ilo jọteen in, Iọkwe eo an Anij ñan kōj. Amen. Iọkwe eo an Anij ñan kōj eḷap im kabwilōñlōñ. Kōjro ban bwine joñan iọkwe in an Anij ñan kōj. Amen. Ebajjeet? Nōṃba 1, ear letok Nejin eo ej make wōt ñan kōj armej bwe jen bōk lọmọọr. Amen. Eñin rainin kōjro ej pād lowaan ṃwiin rainin. Eñin rainin kōjro ej jerbal ñan Anij rainin kōn wōt iọkwe eo an Anij. Amen. Iọkwe in an Anij eḷap. Ri pālle rej ba unconditional love. Iọkwe eo me kwōjjab maroñ in joñe, joñan an ḷap. Amen. Hallelujah. Yokwe eo an Anij eḷap im kabwilōñlōñ. Ebajjeet kōn Nejin eo ej make wōt ear letok ñan kōj bwe jen bōk lọmọọr. Eñin kōj armej jej mour im jerbal ñan Anij. Amen. Ejjab men in wōt, ak ear letok ñan kōjro maroñ, ear letok ñan kōjro kajoor, bwe kōjro en rupi aolep kajoor im nana ko ilo laḷ in. Amen. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Iuṃwin wōt title ṇe yokwe eo an Anij ñan kōj. Ña ij keememej elōñ iiō ko remootḷọk, ña iar juon likao eo me ear kabūroṃōj Anij. Ña iar juon likao eo me ear, ña ij ba ear utiej būruon. Ebajjeet kōn ke ña iar itok jān aelōñ ko, ña iar juon ḷadik eo me ear jerata. Ak ālikin ke ña ij itok ñan jekein im jeraaṃṃan, ña iar, ear utiej būruō. Elōñ iiō ña iar jab kaṃōṇōṇōik Anij ilo mour eo aō kōn an utiej būruō. Ak ear jab jeṃḷọk an yokwe eō. Amen. Ebajjeet kōn ke rainin ña ij jutak ijin im kwaḷọk ñan kōjwōj kōn yokwe in. Amen. Kōn yokwe eo an Anij ñan kōj. Kōn yokwe eo an Anij ñan ña, ña imaroñ in pād ijin. Ke ña iar itok ñan Hawaii, ña iar lo jeraaṃṃan im jino an utiej būruō. Amen. Ear letok aō jerbal. Im ear bōktok eō jān aelōñ ko likin, jān Ṃajeḷ tok ñan Amerika kein bwe in jeraaṃṃan. Ak ke iar lo aō jeraaṃṃan, ear jino an utiej būruō. Ña ij keememej ke kōmro ej ḷadik in, brother in, ak kōmro ej jokwe ippān doon, kōmro ar jinoin tata bwe ilo Hawaii kwōj baj wōt ilo Hawaii. Ejeja eṇ ej ettōr kōn wa, ebajjeet kōn ke eḷap oṇāān kiaaj, eḷap oṇāān. Elōñ wa ro rejjab kōjerbali. Eṃōj kōmro ar maroñ in bōk juon waamro wa. Im ke kōmro ej bōk wa in ej kab utiejḷọk wōt būruō. Amen. Ebajjeet ña ij, ke ij bōk wa in, ña ij jino aō itok im jijet tok ilowaan, kōjọe, im ukōj liktak jea in, im jino aō kọkuḷuḷ. Amen. Ña ij jino kōn utiej būruō. Kwōmaroñ in ettōñ ak kōn utiej būruō. Kwōjeḷā, eḷak utiej būruod, eḷak lōñ ṃweied, eutiej būruod. Ak men eo eṃṃan in, Anij ejjab meḷọkḷọk kōj kōn yokwe in an. Bwe lale ṃōk ear jilkintok Nejin eo ej make wōt ñan laḷ bwe armej otemjej ren bōk lọmọọr. Elukkuun kabūroṃōj ṃōk jej, iiō eo ejeṃḷọk, ewōr juon ipen kōm ar ilọk ñan ilo Ikrik Creek. Ej kab ṃōj ameañ jar im ilọk im kōṃṃane ipen in ameañ ilo Ikrik Creek. Ke kōm ar tōparḷọk ijeṇ, eṃōj an obrak ijeṇ kōn ri Ṃajeḷ. Im ña ij kalimjek er im, wow. Wōn enaaj wiin er? Wōn enaaj kwaḷọk ṃool eo ñan er? Ak eṃōj ad itok jān aelōñ ko ad, eṃōj ad itok jān jokwe jikid me jaar jerata ie, im itok ñan jekein, im utiej būruod, im meḷọkḷọk kōn yokwe in. Amen. Āinwōt aō ba eḷak lōñ ṃweied, jejino ad utiej būruod. Im ḷak ioon men ko reppen, jejeḷā wōn in yokwe. Jejeḷā wōn in Anij. Amen. Ña ij bar kōnono ñan ña ebajeet kōnke ña imaroñ in jutak ijin ṃaan im kwaḷọk ñan koṃ, ak ñe eutiej būruō, ejako iọkwe eo ilo ña. Ak keememej bwe Anij, kōjro emaroñ in kōṃṃan men otemjej ak Anij ej kwaḷọk wōt an iọkwe kōj. Amen. Anij eban jeṃḷọk an iọkwe kōj. Im ilo arro pād im mour im jerbal ilo laḷ in im jerbal ñan Anij, kōjro naaj iiooni wōt men ko reppen. Kōjro naaj face-i ta ko kōjro ej face-i ilo laḷ in. Ejjab meḷeḷein bwe kōjro en mijak. Amen. Rainin elukkuun lōñ rej mijak in ṃakūtkūt. Kiiō rainin. Kōn ta in ej bōk jikin rainin. Amen. Armej reḷak kōḷḷaḷḷaḷ reṃakoko in kōpeḷḷọk kōjām. Kōnke remijak. Kwōj jab mijak kōnke kwaar jab pokake. Kwōnaaj lo kain eo me ejjab mijak, kain eo me ej pokake. Pokake kien. Amen. Ebajeet kōnke kien eo ilo laḷ in. Ñe ewōr eṃōj an kamo kien eo ilo laḷ in, ebar mo ilo lañ. Amen. Ta ko me rej mo ilo laḷ in, ebar mo ilo lañ. Im elukkuun eṃweir armej kōn ta in ej bōk jikin. Ejjab meḷeḷein bwe kōjro en mijak. Ebajeet Anij ej iọkwe kōjro. Amen. Im ej ba ilo naan kein an bwe eban kōjenolọk eok. Eban kōṃṃan bwe kwōn make iaam. Amen. Ej kab quiet ḷọk wōt lowaan ṃwiin. Kwaḷọk aṃ peran im lọḷe. Ebajeet kōnke kwōj nejin Anij. Amen. Aet ṃool kōjro naaj iiooni men ko reppen, kōjro naaj face-i ta ko kōjro face-i ilo laḷ in. Ak ejjab meḷeḷein bwe kōjro en mijak ta ko kōjro face-i. Hallelujah. Im Anij, im naan kein an Anij relukkuun kaalikkar ñan kōj bwe jen jab mijak. Kōn bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Duteronomi 31 jebta im 6 eoon. Ilo arro face-i ta ko me kōjro ej face-i ilo laḷ in, mijak ta ko kōjro ej mijaki ilo laḷ in. Ak naan kein an Anij rej lukkuun clear ñan kōj im kaalikkar ñan kōj bwe jen jab mijak. Ebajeet ej pād ippād. Amen. Duteronomi 31:6, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti, ej ba, koṃwin peran im lọḷe, koṃwin jab lōḷñọñ kōn er. Amen. Hey, come on, bill ko aṃ remaroñ in kalōḷñọñ eok. Bill in jarom eo aṃ emaroñ in kōṃṃan bwe kwōn lōḷñọñ. Ebajeet eṃōj aer jilkinwōj juon aṃ notice im ba kwōj pojak in disconnect rainin. Rainin ej kilōk ṃōn jarom eṇ. Amen. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Reiḷọk wōt ñan iọkwe in. Amen. Ebajeet kōnke iọkwe ej lukkuun iọkwe kōj. Jekdọọn ñe kwōnaaj kōṃṃan jabdewōt ta eo kwōj kōṃṃane. Ak kōn iọkwe in an ear kōṃṃan bwe en wōr iaḷ in lọmọọr ñan kōj. Amen. Kōn iọkwe in an Anij ear letok Nejin eo ej make wōt ñan kōj. Bwe armej otemjej ren bōk lọmọọr. Im nōṃba 2 ej lọmọọr eo ñan kōj. Anij ear lọmọọren armej otemjej jān eñtaan ko an laḷ. Im kōṃṃan bwe jen bōk lọmọọr. Amen. Anij ear jilkintok Nejin Jisōs Kraist ñan laḷ in bwe armej otemjej ren bōk lọmọọr. Jon 3:16. Bwe Anij ear jab jilkintok Nejin ñan laḷ bwe en ekajete armej, ak bwe en lọmọọren armej. Amen. Ke Jisōs ear itok ñan laḷ in, ear itok bwe en kōkōṃanṃanḷọk kien eo. Ear itok bwe en lọmọọren armej. Ear itok āinwōt juon armej eo ettā. Ilo ta? Ilo an iọkwe. Amen. Im kōjro jab aikuj mijak. Ebajjeet kōnke iọkwe in ej pād ilo kōjro. Hallelujah. Ña ij ettōr tok again. Im eḷak ettōr tok policeman eo likūtōñ, elukkuun reilikūtōñ im lale ta eo enaaj kōṃṃane. A iḷak bar keememej naan kein an Anij, ña ij ba, wow. Anij ej kakajoor kōj. Amen. Koṃwin peran im lale. Jab mijak er. Hallelujah. Unin arro naaj mijak in kōnke eutiej būruorro. Kōjro ḷak utiej, kōjro jab pokake. Im kōjro ḷak itaak, kōjro mijak. Kōn arro jab pokake. Amen. Ak naan kein an Anij rej ba, jen jab mijak. Iuṃwin wōt title ṇe, iọkwe eo an Anij ñan kōj. Iọkwe in an Anij eḷap im kabwilōñlōñ. Iọkwe in an Anij ejjeḷọk jeṃḷọkin. Amen. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ, etto aō kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta ko me ña iar kōṃṃani ke iar pād Hawaii. Im make promise ippa make kōn aō kar kapromise Anij. Kōn an kar utiej būruō. Ro jeiū im jatū, imaroñ in kōketak kōjro ilo jọteen in rainin bwe kōjro en jab meḷọkḷọk iọkwe in. Amen. Kōṃṃan bwe iọkwe in en mour ilo kōjro. Kōṃṃan bwe iọkwe in en pād ilo kōj. Amen. Ebajjeet ilo kar ṃokta im ej kōnono kake ilo bok in Matu, ejja jebta ṇe wōt me kōjro ar riiti, 41 laḷwaj. Ej kōnono kōn iọkwe eo an Anij. Ebajjeet kōnke ilo kar ṃokta ej ba kwōn iọkwe wōt ro rej iọkwe eok, im kōjdate ro rej kōjdate eok. Im ālikin an itok im ukōt men otemjej, ej ba koṃwin iọkwe ro rej iọkwe koṃ, im jar kōn ro rej kōjdate koṃ. Amen. Eñin ej iọkwe eo an Anij ñan kōj. Iọkwe in eban jeṃḷọk. An jeṃḷọk wōt ñe ebōjrak kōto in kwōj wūklik kōṃṃan. Kwōj pojak in ilọk im kōttar ekajet eo. Ekajet eo enaaj bōk jikin. Enaaj kajjitōk ippaṃ bwe kwaar jab iọkwe eō. Amen. Kwaḷọk aṃ iọkwe ro jet, kwaḷọk arro iọkwe neighbor ro ad, kwaḷọk arro iọkwe family ko arro. Ebajjeet kwōnaaj jab ba neighbor eo aṃ elukkuun aikuj jipañ, elukkuun aikuj ej kappok jipañ. Kwaḷọk ṃool in ñan e, kwaḷọk iọkwe in ñan e. Ewi iọkwe in ij kōnono kake? Jisōs Kraist. Jisōs Kraist eo ij kōnono kake. Eñin ej iọkwe eo in kōjro ej kōnono kake ilo jọteen in rainin. ej Jisōs Kraist. Ejjeḷọk bar juon iọkwe. Amen. Ebajjeet Jon 3:16 ej lukkuun kaalikkar ijin ej ba, bwe joñan an Anij iọkwe laḷ, ear letok Nejin eo ej make wōt, bwe jabdewōt eo ej tōmak ilo e en jab jako, ak en mour indeeo. Eoon in ej kōnono kake ej ba, ej kwaḷọk ej ba, bwe joñan an Anij iọkwe laḷ. Ear jab ba bwe joñan an Anij iọkwe ri Kristian ro. Amen. Ej ba laḷ, wōn kōjwōj aolep ilo laḷ in. Amen. Ej kab ṃōj arro riiti Matu 5:45. Ilo an jab kalijekḷọk ilo an kōnono. Ej kawōt, ej kōtak aḷ ioon ro ri nana im ro ri ṃṃan. Amen. Kōn jouj im iọkwe in an ñan kōj. Ro jeiū im jatū, kōjro ej aikuj in kwaḷọk wōn kōjro, wōn kwaḷọk iọkwe in ilo kōjro. Ebajjeet lowaan ṃwiin en kar obrak. En kar obrak lowaan ṃwiin. Ñe kōjro naaj kar kwaḷọk iọkwe in im kōjro ej kāālōt tok, kāālōt tok raan otemjej im ba ke kōjro ej ri tariṇae ro an Anij. Ekwe ṃwiin en kar obrak, jea kein ren kar obrak jea kein. Ak kōnke ejako iọkwe in ilo kōjro, kōjro jab invite tok ro me rej aikuj. Neighbor ro arro rej lukkuun aikuj, jab bar lukkuun aikuj bwe kōjro en kwaḷọk kōn ṃool in ñan er. Ak ri mijak in jibadek waj eok in ba ñan eok. Anij ear kāālōt kōj. Anij ear kūr eok. Ear kūr kwe im ña bwe kōjro en kwaḷọk kōn iọkwe in. Amen. Hallelujah. Im āliktata ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin. Kōjro en jab mijak ak kōjro en kwaḷọk iọkwe in ilo kōjro. Kōjro en jab mijak. Eñin ej ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin. Jen jab mijak. Jen kwaḷọk wōn kōj. Kwaḷọk Jisōs ilo mejatoto. Amen. Hallelujah. Kōjro en jab mijak ro jeiū im jatū. Ebajjeet Anij ej pād ippārro. Kōjro ej pād iuṃwin umbrella in kōjparok eo an Anij. Amen. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Jisōs koṃṃool. Ro jeiū im jatū, kōṃṃan bwe iọkwe in en pād wōt ilo kōjro. Dāpij wōt iọkwe in. Aet ṃool, jemaroñ in, jenaaj iiooni men ko reppen ilo mour. Jab meḷeḷein bwe kōjro en Dike bar juon. Kōjro ej aikuj in kwaḷọk arro iọkwe. Elukkuun lōñ soul relukkuun aikuj. Kōjro ej aikuj in kwaḷọk arro iọkwe. Witness ñan er, kwaḷọk kōn ṃool eo. Kwaḷọk kōn iọkwe in ilo kōjro. Amen. Hallelujah. Jete ej ketak kōn juon katak eo eṃṃan? Iọkwe eo an Anij eḷap im kabwilōñlōñ. Juon iọkwe eo me kōjro ban maroñ kōḷḷāik oṇāān. Amen ke? Kōn Nejin Jisōs Kraist eo me ej make otem jitōnbōro. Wōn iar eañ lowaan ṃwiin emaroñ kar leḷọk ajri eo nejin bwe en mej kōn bar juon? Ij jab tōmak kwōban kar. Ak lale ṃōk an Anij iọkwe kōjro. Ear kōjekdọọn an jitōnbōro im letok bwe en mej kōn kwe kab ña. Kōn jerọwiwi ko arro, ear maroñ letok Jisōs Kraist bwe en ettoto kōn jerọwiwi ko arro. Enaaj kar kōjro eo ioon debwāāl. Ak kōn iọkwe in, ear bōk jikinro. Amen ke? Men eo an rikaki in kaketak kōjeañ, ej ba lale ṃōk. Ta in jej ṃweiur kake rainin? Jej mijake. Eḷak itok aijrein kiiō im ṃakūt ke, jouj lukkuun mijak. Jouj lukkuun kwaḷọk ad lōḷñọñ im mijak im ṃakoko. Ṃakoko in ṃakūtkūt. Ṃakoko in itok ñan jar. Ṃakoko in itōn jerbal. Ṃakoko in kōṃṃan aolep men. Ekwe ña in ba ñan kwe juon men. Kwō pojak ke? Etke kwōj mijak laḷ in? Etke kwōj mijak laḷ in? Kwōj ke mijak Anij eo me ewōr an right? Ej ba ewōr an right in joḷọk eok ilo ia? Kijeek in hell. Epojak ke mour eo aṃ? Etke kwōj mijak aij, ak kwōj ke mijak Anij? Epojak ke mour eo aṃ rainin? Kajjitōk men in. Epojak ke? Ekwe eḷapḷọk jān aijrein Anij. Eḷapḷọk. Kōjro ej aikuj mijake. Bwe ej ba ewōr an right in joḷọk eok ilo kijeek in hell. Amen ke? Ak kwōjeḷā, aolep ta kein kōjro ej ṃad kaki, jeraaṃṃan kaki, utiej kaki, meḷọkḷọk ke Anij ear yokwe eok im bōktok eok jān ijoko ilo aelōñ eo kōjro ar pād im jerata ie. Ak kwōjeḷā, āinwōt an rikaki in bwebwenato ej ba, kwōjeḷā ke ear pād aelōñ eo an, ear lukkuun jerata. Im kwōjeḷā ke ear itok im jerbal im jeraaṃṃan im lo jeraaṃṃan. Ear utiej būruon im meḷọkḷọk ke ewōr juon Anij eo ear kea kake. Ekwe rainin, kōjeañ jeraaṃṃan. Im lale bwe jeraaṃṃan in en jab kapinjak mejaṃ jān yokwe eo an Anij. Bwe juon iien, juon raan. Kwōjeḷā ta kein me kōjro ej jeraaṃṃan kaki, im men kein me kōjro ej ṃad kaki ilo an laḷ in, an jidik wōt iien, ewōr jeṃḷọk er. Ewōr jeṃḷọkin men kein. Ak kwōjeḷā ke kōjro naaj mej, ak ear jab pojak būruōrro, kwōjeḷā ke ia eo kwōnaaj etal ñan e? Kwōjeḷā ke ia eo kwōnaaj kaiokḷọk? Ekwe eḷapḷọk jān men in. Anij. Epojak ke būruōṃ ilo jọteen in rainin? Ñe kwe in kwaar kobatok ilo jọteen in rainin, im kwō jañin jeḷā Jisōs Kraist ilo mour eo aṃ. Kwō jab jeḷā kōn yokwe in. Kwō jañin jeḷā kōn yokwe in ñan jidik. Im kwōj kōṇaan bōke, im kwōj kōṇaan jeḷāḷọk kake. Eḷapḷọk kake. Ekwe eñin. Wōnṃaantak. Iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak wōnṃaantak. Eṃṃanḷọk ñe būruōrro enaaj pojak. Im ñe itok, enaaj ḷak jepḷaaktok, kōjro pojak. Kōjro jeḷā ia eo kōjro naaj ilọk ñan e. Jeḷā tokjān arro mijak men ko an laḷ in bwe an jidik wōt iien. Ej ba ñe kwōnaaj mej, kwōjeḷā ke ia eo kwōnaaj kajjibadekḷọk. Kwōnaaj bar pād, kwōnaaj ekajet kōn aolep jerbal ko kwaar kōṃṃani, aolep ta ko kwaar kōṃṃani ilo laḷ in. Kōjro enaaj ekajet iṃaan mejān Anij. Ekwe ñe kwe in jañin pojak būruōṃ, im kwōj kōṇaan bōk Jisōs Kraist, im kwōj kōṇaan jeḷā kōn yokwe in, ekwe wōnṃaantak. Kwōj kōṇaan bōk Jisōs Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Hallelujah. Bōlen kōj wōj lowaan ṃwiin im pojak, epojak būruorro. Ro jei im jatū, ña iar kwaḷọk men in, ejjab bwe ña in kaamijak eok, ak ña ij kwaḷọk ṃool. Jisōs ej iọkwe eok. Ej iọkwe eok im ej iọkwe eok. Im ña ij kōṇaan bwe kwōn safe. Ña ij kōṇaan safe i mour eo aṃ. Ñe kwōj kōṇaan bōk Jisōs Kraist bwe en aṃ Ri-Lọmọọr, jouj im anōk eok ilo naan in jar kein. Rein ilo online, barāinwōt anōki naan kein. Irooj Jisōs, jouj im joḷọk aō bōd. Ña ij juon armej dien mej, im ña ij likjab iien otemjej. Karreoik eō im joḷọk aō bōd jān aolep jebwāāl ko otemjej. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō, im ña ij tōmak ilo būruō bwe kwaar mej, im ālikin jilu raan kwaar bar jerkakpeje. Koṃṃool kōn Nejiṃ Jisōs Kraist, eo ear bōk jikū ioon debwāāl bwe ña in mour rainin im ri anjọ. Ña ij jar ippaṃ. Irooj Jisōs, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Koṃṃool kōn rein raar anōk naan in jar kein. Koṃṃool kōn juon naan eo eṃṃan im kajoor ilo aṃ kar kōnono ñan kōm im kakememej kōm kōn iọkwe in aṃ. Iọkwe in aṃ ejjeḷọk jeṃḷọkin, im iọkwe in aṃ ekabwilōñlōñ im ḷap. Iọkwe eo me kōm jab maroñ kōḷḷāik oṇāān, im kōm ban maroñ in bwine. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Jisōs. Jipañ kōm etetal ippaṃ ilo wiik in, kōṃṃan bwe kōmin jab deḷọñ ilo kapo, ak bwe tōrerein kein aṃ ren ererọkḷọk. Kōjeraaṃṃan armej rein raar roñjake ilo jọteen in rainin, ilo am naaj jepḷaak, kwōnaaj pād ippām. Kakiki aenōṃṃan kōm ilo buñūn in ṃae raan eo ilju ñe ankilaaṃ. Jouj im pād iṃaan iaḷ kein am ilo jọteen in rainin. Im kōttoḷọk men in kọkkure, im men in jorrāān im liaakḷọk ko ñan kōm. Irooj Jisōs, bar juon alen kōjeraaṃṃan wiik in. Pād ippān ri-jikuuḷ rein nejiṃ ilo aer naaj bar jepḷaak ñan jikin jikuuḷ ilju im barāinwōt ri-jerbal rein. Pād ippān rikaki ro aṃ ijo rej pād ie. Pād ippāerro ilo aerro naaj jepḷaaktok ñan kapijuknen. Kōttoḷọk men in kọkkure.